Bayrağa çıktığı zaman hayvanların arasından geçişen dikenli tele dokunarak memenin kalemini yırtmış bulunmaktadır. 2 defa çıktırdık onu paytara ama tutma imkanı olmadı. Şimdi yere yavaş yavaş sarılmaya başlar ve yere kabuğu asılmaya döndü enişe doğru. Kendi düşecek. Gece sabaha kadar, gündüz akşama kadar süt devamlı akıyor. Lakin sağma esnasında ben meşerbe kullanarak onun sütünü zayi etmemek için alıyorum meşerbeye ve onu değerlendiriyorum. Kapıyı kapattık mı? Yürü buraya. Gel. Zeytini de aldım. Benim gelinim. Böyle topla bir gelinle gitti. Bak koçun kırsın yağ, bıraksın yağ kavada. Şu dağda bu hayvan olmasa bu dağların değeri yok. Ama hayvanlara şurada otlamaya bile reva görmeyenler var bunun içerisinde. Ama akşamleyin geldiği zaman da süt almak için kapına geliyor. Vermemezlik edemiyorsun. Mecbur. Para kazanmak için ben hayvan bakmıyorum. Hayvancılık şart. Öyle gelip 10 gün kalıp akşam gelip sabah gidip arabası altında 5 aydır ben aşır meneye yandığım yok. 5 aydır. Çünkü hayvanlarımı yapan yok. Az mı kalmışım ben? Yok. Ama kendi maaşımı kendim yapar yerim. Fazlası da olursa isteyen komşuya iade ederim. Aha dağların otlama, yeme işi bitti. Şimdi bu hayvanların geldi hazır yeme zamanı. Bunlar aşağıya indiği zaman her şeyi hazır alıp yiyecek.
Ne abi? Ha orada kabaklar koymuşum bak. Ha yerde boğulu sıyla yuvarlak böyle. Dur şimdi. Gel. Gel bakayım. Gel. Ben kalkarım saat 6'da sabahleyin. Hayvanlarım var, yiyecekler. Ama hayvanları olmayan 9-10'da kalkmış. Ondan sonra da o sütü fiyatlı veriyorsun. Sen de kalk 6'da. Al bir tane inek alamazsın mı? Öyle insan var burada ki 10 tane 20 tane inek alıyor. Ama rahatlığı var ya. Ama ben hayatımdan memnunum. Şu yayladan gelip de biri süt almaya kalksa yok deyildiği zaman ne derler? Ha, böyle yayla olur mu? İşte ben o lafı dedirtmiyorum bura. Ama yaşım 80. Artık bitti. Allah'ıma çok şükür olsun. Bir emeklilik hayatım var. Bir ailem kalmış, bir ben kalmış. 5 tane çocuğum var. Hepsi o yana bu yana dağılmışlar. Ben hala mücadele veriyorum. Orası marul bahçesi. Burası roka. Pazı var. Pırasa var. Hep pazara gideyim davası yok. Çalıştıktan sonra Cenab-ı Allah her şeyi verir. Bereket çok. Zaten hayvan bakmamın da sebebi bu. Yaşım 80 ama hayvan bakmaktan zevk alıyorum. Lakin bir şikayetimiz var. Elektriğimiz yok. Elektriğimiz makineyi çalıştırmıyor. Bu gördüğünüz 85 hanelik yaylada tek inek bende var. 2 tane. O da yeterli değil. Cevap veremiyorum. Yani süt bakımından cevap veremiyorum. Ebi yollarını yetmiyor zaten. Hayvancılığa çok önem vermek gerekiyor. Havuz aldık, tohumunu ektik ama işte bu vaziyete çıktı. Havuz tohumunu bize böyle sattılar. Adı havuz. Paramızı aldılar ama bu vaziyette mahsulü bu sene alamadık. Mahsul yok. İnsanlık ölmüş yani. İnsanlık hiç kimsenin umurunda değil. Her şey çaresizliktendir. Ama çaresiz kaldığınızda çocuk esirgemeye verebilme olasılığınız olduğunun çok da farkındasınız. Havuza var. Kimisi başlar ağlamaya, kimisi çok neşelidir, kimisi çok saldırgandır. Ev yapmışlar. 5 tane araziyi sarmış hayvanların yiyeceğini. Hayvan bakmak yok. Sana bahçe ne lazım? Hayvan olana bahçe lazım.
Parasını yiyememiş. Gelmiş dağda yatırmış şeye. Komşuluk bitmiş. Yani yaylada komşum var diyemiyorsun yani. Komşuluk yok. Parası olan başka, parası olmayan başka. 15 tane yeni ev yapıldı. Ah, 3 gün geldi kaldı. Çekti gitti. Ne oldu? Böyle yaylam olur. Hayvan olacak bir canlı varlık olması lazım. 6-7 kişi geldiler. Ama 5 dakikada döndüler. Ne olmuş? Ben yaylaya gittim mi? Çocukluğumda burası aynı bir arı gibi oynardı. Çoluk çocuk, kalabalık. Ha burada çelik oynardık ya. Kıyamet kopardı burada şey. Şimdi bulsana bir tane uşak. Gel. Gel. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Yürü. Yürü. Gel ha burada. Ha burada. Tek. Bu yayla bereketi. İşim gücüm bundan beraberdir. Devamlı sebze yetiştirmektir. Fasulye imalatı devam ediyor. Lakin biraz soğuk hava yaptığı zaman fasulyelerimiz kendini kaybediyor. Burası lahana bahçesi. Lakin bir kurt temelleş olmuş, yapraklarını yiyor. Bu yaban kirezi, bu civarda olmaz, bulamazsın, imkan yok. Alışmışık çocukluktan beri bu dağlarda. Benim aslında köyüm Arpalı. Görücü usulü evlenmişik. Büyüklerimiz kısım zaten. Dedemle kaynanam amca çocukları. Gider gelirler ama öyle, yani öyle başkalar bu zamanın insanı işi bir konuşmak bilmem ne öyle bir şey yoktu. Hayatı nasıl sürersen öyle gider. Çoluk çocuk olmadan hayat başka, çoluk çocuk olduktan sonra hayat başka. Kavgamız Böyle vura vur kavgamız yok. O kız sabaha ben kaçarım. Uyumam ha. Ben daha kötüyüm uymaz baba. Öyle ne bileyim. Kötülükten değil. Daha Tek ne? gelmiş senin ters tarafını. Eskiler neler çekmiş şimdi çekmek yok. Onlar hemen diye boşanıyorlar. Eskide yaylada gelirdi çoluk çocuk. Mayıs'ta götürürdük yaylaya. Bir de okul zamanı gelirdi aşağı. Şimdi öyle mi? Arabalar her gün git gel. Sırtında götürür millet burada yerdi yaylalarda. Araba yoktu, bir şey yoktu. Atlarla gelirdiler. Bir atla yiyecek götürürdük. O yiyecek lambara aşağı giderdik. Şimdi arabalarla taşıyoruz, yetmiyor. O zaman bereket vardı. Şimdi bereket yok. Dünya böyle. Eskiden şu ev yapılmadan önce duvar arasıydı. Hayvanlar bir tarafta, biz bir tarafta yatardık. İşerdi, pislerdi, kokular bize vurdu. O evler yeni yapıldı o mağdur eteğinde. Ha o
madurun o tepenin altında taşların arasından bir su çıkıyor. O su mübarek bir yerde su bulamasın, o tepeden nasıl o su çıkıyor? Bütün sular o tepeden çıkıyor. İki saat yürürdük çayır pişmek için buradan Arpalı'ya inerdik. O kadar da o yana giderdik. Akşamüstü gelirdik. Akşam ezanından sonra inek sağacaktık. Süt vuracaktık, yemek edecektik, yiyecektik. Şimdi hayat şartları kolaylaştı. Her şey hazır çarşıdan. Dünya böyle. Bu yaylanın tırfandası. Ama hava soğuktuğundan sebep kararmıyor. Simsiyah olur bu. Çok sert. Görsen armut yiyorsun. Hey. Aşağı. Aşağı.